Geyum chimu tende serki singda ganzi pulu tendu ting sabyewa tishin, dasa petu yimdi zidang tu chinda chukbe tse chi ni gunzu na songla. Tendur ki thoma pyo yim shuka tang, wana shuka ni kiwa tenzu chebe tu. Di le polo thoma tishin wana shuka ki lu yubse. Kapti zego to kunden zubu, yu pyo mi tik zuki sikyon bimsini chone, pyo batsu zimu tang gyuze soki lamne, pyo be nebab yeche tola ngozi yongdabla, dikzu yungyo ne tukri chakshi yoba sondiyon. Chikne zimu siya di sugugi chodengi cheduri, ine di gyune, ta zimu la gabu tang tonan shingen zugi, ane pyo be gana tonan leya di zimu gyune ligi yoba sonza, ta ngana pyo mi dikzu ki geji nanglo le ya bejun chiya di zemi gyune ine dadu chabdyon dan, rikshung chabdyon dan tenzu gyune inba ine dadu chepsi rang lingu inba ine dadu ta tabshiye nacho chik tohne gyuze da rikse kari yoba ine dinde peche ene pyobe nedyon kana ya tonan yunga ki nedan chik tohndigi yu. Tishin dilu geyum chume ziden di tola, ziden nam chidar nyamshu checho tang, tsokwe ngune tadi checho soda di, pyo geyong zidi tsokwe genzin tenzin rinjala ki dijunan dun. Talo ni onzo ki geyum chume di dingche gala ni Tibetan National Team onzo sawa dam che chinda geba nangla Konifa Asia Cup tsega tuya di ani thaju sipa de ni tanda geyum chume tari ni gozu che tari chukji bado tendu tenangi re ten nanglo ni ani onzo ki National Team Selection che ki di chikshu go samso. Shize pyo geyong zidi tsokwe kutigo, dilu geyum chimu tende sirki singda gangzu pulu tendu ting suzabyeba di na, pyo gim shuka tang, wana shuka, pyo ki dyoga shuka, Australia shuka, dili samye ling shuka, lada sunam ling shuka, digi ling shuka, dasi shuka, bonda chusum shuka, dakse shuka, dashi chong biri shuka, kulu manali shunu shuka, tundub ling shuka, gangdo shuka, pyo yu shuka, yurub shuka je, kyun shuka churu nyamshu ki dizi jigne gunzu ki, chizi chukjinyi tamay kya tupken shuka niwa jendur ki chukjin nang yu yim shido. Shuka tarim saname, arung ring kanki sakub zamyan kya sune.